saktayon ti panakay salakan ti lubong saanen amayaw awan. Mangegtay amin ti naimbag adamag ket ti agbayag panubot ti umay numay ti amin kariti sa santo saan danton may rurumen apulos ket agbalim kas hardin Eden ti lubong kunanton Jesus Israel may kayon. Agiinayat na pudno tunggal maysa dakes isardeng imtay agkay kaysa. Ti di na Diyosan agamak agbuteng da yaay ni Jesus intay padaanan no may teti amin kariti sa santo saan danton may rurumen apulos ket agbalim kas hardin Eden ti lubong kunanton Jesus Israel may kayon. Intay agtalek ti takyag ni Jehova amang iwanwan tangal daw didigra. Inton malpas ti panagani panusa umay ni Jesus nalinteg agungar ket may teti amin kariti sa santo kadwat langit makoronaan danto ket agbalim kas hardin Eden ti lubong ni Kristo ken taon at agkay santo.